Sommanito rifuzi bái boin ókkol, onorálla ekkán zoruri elan gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maikor abas zeddúr zar, beggún ekkán zoruri elan fúni ze. Ó, yar age ziín añára bolokor mazé, biya cádir mazé tal bazana baitam, em baitam, soón baitam, gan gaitam, midilin baitam. E somosto zedún burai asé, iín beggúnore sorkari babe nicéd gorí diya giyé. Acá gorí fottí ekzone fúniyóre, ze luhul alap, ze córarotittún sorkari babe mana gorí diya giyé, iínottún añára basi táki óize. Yar baade duwanor mazé boiyóre zuwa kéla sorkari babe mana gorá giyé. Yar baade 18 bosóror nisor maiyafua, 20 bosóror nisor muruttuain siyasir farmicon sára biya cádi gorónottún mana gorí diya giyé. Ze cisínore sorkari babe mana gorí diyé, e somosto háraf ham iínottún añára fottí ekzonottún basi tákon zoruri. Ar dusára nombor mazé, aiyédde haliya 12 tarík óite 16 tarík foijjonto uggúa fura kemfor maincóre OCV veksin hábaibo bóle. Zibáre oral kalara veksin hoilé siná za, ze veksin uwá dhairiya ebong kalara biyaramttún basibálla nirafod. E veksin uwá hábaibo de hámil ma baade 1 bosóror nisor cícu fuain baade. Ar zedún manúic asé beggúnore e veksin uwá hábaibo. E veksin uwá hábaibo de 12 tarík óite 16 taríkor bútore. Meérbani gorí zará dure dara asé ítarare veksin uwá hái fare fán. 16 taríkor bútore 12 taríkor mazé mataiyóre góror mazé diyai faillé behétor óibo ze. Hás gorí veksin ibá agor moto ziín, age ziín OCV veksin accíl, iín dase ekku gondó mikká accíl. Yá zibá OCV veksin aiyér, ibár mazé bóle honó dóronor gondó no táibo, bolke lemur kúcbu mikká óibo. Acá gorí fottí ekzone veksin uwá háiyóre kalara ebong dhairiya biyaramttún basibálla sinta bábona goríle behétor óibo.